Om Swastiastu. Sami saking Lombok Barat. Lombok Barat, Pak. Biang biong sir manici. Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton titiang sareng sami, punapi gatra dumugi becik-becik kemanten nggih. Sané mangkin mawali ring acara Orti Barat TV, TV-nyané semeton Smanici. Inggih, sadurung titiang nglanturang orti sané mangkin, titiang jagi nguningayang raga. Titiang mawasta Luh Nyamplung sareng tetua titiang. Titiang Luh Nyungkling jagi maktayang orti ring rahina sané mangkin. Orti kapertama inggih punika bencana alam tanah longsor ring Désa Siangan. Punika selanturnyané wénten tayangan berita utawi video. Sabab berkepanjangan kiranian tanah longsor ring Désa Adat Siangan, ring dina Anggara 29 Januari warsa 2000. Bencana niki ngraniang sebagian kawasan pura tertutup tanah lan tigang pelinggih hancur. Untungnyané ten wénten korban jiwa. Kelian lan masyarakat Désa Adat Siangan ngungsi ring kawasan longsor punika. Mangkin sampun wénten tim titiang ring tempat kejadian. Om Swastiastu. Rahajeng semeng, mawali malih sareng titiang, Gék Rempeng lan semeton titiang. Prini-prini. Iraga driki jagi meliput kejadian bencana alam, inggih punika bencana alam tanah longsor. Iriki sampun wénten STT sané bersih-bersih jagi wawancarain titiang. Gus, Gus, dados tiang wawancara nih. Dados. Nggih, sareng sira tiang mangkin. Tiang sareng Mang Bek. Oh. Wénten nika nggih Mang Bek ring kejadian tanah longsor ini. Tiang ten iwang nika, niki minab STT tiangé sané iwang. Gék Poskes niki malu. Sareng sira tiang mangkin niki. Nggih. Ring kejadian nika, Gék niki wénten nggih. Oh, nggih. Nah, gimana nih kejadian? Kok bisa tanah longsor? Oh, nggih. Wénten niku korban jiwa nggih. Untuk korban jiwa mungkin wénten. Oh, nggih. Coba. Nah, ini kemanten liputan sané mangkin, kita kembalikan ke studio. Karena saya ada bensin. Siapa tuh masih orang? Sekolah dan ini. Namanya itu banyak vokal. Mengkak pada orang yang sakit udah baku Cina nyongkok dan nah, ya kan. Ini apa nih, Po? Ini madan akapunyan, Bu, pas jeneng kini begitu bolos nih, masuk panawa. Apa gunanya, apa gunanya nih, Po? Ini nak begenep, menang punyan nih, nak ini bangun ngalih mama nih, gedé nih, banyak gedé punyan panjer ini. Gedé, Bu, gedé punyan ini, Po. Itu apa himpunan? Nah, cara ini berita kayak ini. Ini kasus-kasus itu. Oh, ini tanah longsor tuh pada waktu ada turnamen itu. Paras yang ada kini nih. Nah, ini bu paling fungsinya paling gede nih ngisi tanah pastinya kan beliau ya itu. Oh, tawang ya, cening. Tawang jadi bu. Jadi cening sing dapur aja turnamen soalnya buat punyan bu. Nah, bu jadi sing dapur. Betul. Nah, biar itu bener tawang cening mesti siap-siap. Lantas ke cari ke. Naik bu, naik bu ya. Nah, kan gunungnya lu bakul sing bangun, bakul sakit sakit berbakul dia orang selalu dia lu. Menek-menek jalan lu nih. Pamiarsa, wantah sapunika sané prasida kabaktiang ring rahina sané mangkin saking Gedung Studio Barat TV, titiang Nurul sareng Bapak Rembang Di Barat.